khöu gölöra si no utema, na awuwu zafökhö. He tölögu, he teringaŵa, ha ba zalua. Na soroi ba dödö ba mondröndrö. Awai zi tobali tana khöma, hala khömi nösi nomoda andre. Ya'ahowu ga'a. Ya'ahowu. Hadia so khömi wa'a wanasa gahe ba da'a ga'a? No ahori ta'unö gahe zi bolo bua andre khögu. So wö ga'a, mihene manö zinga nomo andre. Manuge gogo waya ba nihu, awai madala ba khöna wöwöru. Saohagölö gahe. Saohagölö. Haniha döi nonomö ba ga'a? Ina Wosi wö ga'a. Ina Nitunö döi nonogu wö ga'a. Hezo mi'otarai? Ma'onarai fasa moroi yöwö ga'a, ba numalö gami si tou ba da'ö. Ba wanofu-nofu, hadia so zamawafirö khöda ba mbanua andre? He ga'a Ina Wosi. Walau-lau ita tou ba waginora andre. Abölö sökhi na möi ita yomo tayagö dalu zalo. Lö wö sa'ae ga'a Ina Nitunö. Ibalo-baloi ndra'aga ama nono andre, raya ba mbalö banua. He ha tabidi öda zi sara afo. Mendrua tö me awena örugi tanö khöma ba da'a. Ba ma zui anuzu dödöu we'amöi yomo ba nosio-sio. Bologö dödöu khögu ga'a Ina Wosi. Lö khögu ba nomo andre si bolo wua, ha si la'i-la'i manö. Ega daidanö ga'a nibadu. Ya, Ama Nitunö. So domeda yomo, si möi mangalu-ngalui firö. Hewisa dödöu na tabe'e khöra wirö andrö khöda si so ba kabu-kabu? Hana na tabe'e ba Ina Nitunö. Hiza'i, firö da'ö khöda, firö si no ta'otöigö. Ha'uga moguna khöu wirö ba ga'a? Mato 15 ngawua na tesöndra wö ga'a. Hezo wahalö khöu wirö soya sibai ba bö? Ha'uga na tobali ba garate ia andre. Firö da'a khöda wö ga'a. Firö si no mu'otöigö. Firö si falali tolo-tolo. Eluahania ga'a? Khöu moguna ma'ökhö, na inötö zi siŵa ngaluo dania, ba moguna khögu ba ndraono andre. Aega'a, arörö ita ba dalu nidanö. Ha'uga khö ndraono ua ba. Satawi, sambua matua ba sambua alawe. Khögu göi ga'a, awai nibe ba duma-duma. Sara, dua, tölu. Awai futi khöu nono alawe da'ale. Lö fabetou ira ninania ya'i. Hulö-hulö ato ruwa geu wöga'a. Lö aröu moroi ba börönia. Lö ulahana wa fosi'ai khönia göi döinia andre, faböbö ba zekhalania. He ga'a, hezo ua toröi ami ba fasa? Tenga si'ai fasa wöga'a, mutalu'i si raya dalu nidanoi. Na so ginötö ba mi'ai manörö-nörö ba wandru andre miyaŵa dania. Lau ba ga'a, falukha-lukha ita sa'atö. Börö lö miduhö-duhö ba ginora. I'ohe sa'atö duria towi-towi ba ga'a. Lö duhu utimbagö zalua baomo. Hiza'i, oya si'ai nungo nidanö ni'ötö. He ina, hakha lio amagu. Lau nogu ye ndra'aga ya'i. Fa'ema wangowaigu khö ga'agu Ama Bosi. Lau ga'a. Wa fataha ndra'aga mege ga'atalu. Arakhagö mafatutu nomo wanöröi ba Luaha Zauho. Ba lö masöndra-söndra. Mangawuli gasi'ai wö ya'i mena'ö. Matörö wa nasa gahema ba nomo si sambua da'ö. Haniha ndra niha da'ö ba Ina Bosi? Ina Nitunö wö ga'atalu, da'ö döi nononia. Hadia no tesöndra fefu zi 15 firö ya'ö? Noa wö ga'atalu, ba lö nihalönia mböli. Hewisa da'ö sa ba Ina Bosi? Hezo tasöndra zui dania wangali? Hana lö öbe manö mböli khöra mege? Lö itema wö ga'atalu, oya si'ai wö na'i nasa khöra. Ba no olifudo wö na'i, wa no ifa'ema wangowainia khöu. Fabude'ö zui Ina Bosi. Sindruhu, Ama. Tola na lö mo'eluaha khönia da'ö Ina Bosi, he? Lau. Alai na tobali öfogati wirö da'ö li wö he. So. Andrö ngandrö-ngandrö. Ina böi alo bawangi fifu da'ö. Haniha khöda zi möi yaŵa? Zi möi yaŵa hezo ba ga'a? Saneu li. Tenga saneu ga'a. Sanöi. Fagölö manö ira, böi miröri tapakete. Böi mifefegi do manö yaŵa ba da'a. Amihalö khöda geu galitö. He! Lö tela hadia manö ni'era'erau he. Itörö-törö manö tödögu nono alawe si möi ba nomo-nomo gabongi. No baga-baga. Alai ndra'ugö ga. Tenga tabali nada da'ö. Hele! Na horö misa danoro mi'eu. Lö ulahana wa alua manö föna hörögu nono alawe si möi ba nomo-nomo gabongi. Ah, no guna'ö. No ami tabu, mihalö noro mi'eu. Watoe. Pane ga inae. Hezo möi ami ba nogu? Mege molangi ira Erni, Yanti foma Selfi wö ina. Lau ba nogu, hezo molangi ami? Hezo nasa na tenga ba nasi to'ölö, mege molangi ba döla Maira. Alio khö ma'ifu. Bi me oya-oya manö khömi misa he. Lau ina. Gae. Lau. Alo, ngayo, ayo, bos. Sangawuli furi. Irugi öfa le tödöla Nituna. Lau angowalu. Te ya'ia wö da'ö Nituna. Ufaigi barö da'a, itörö-törö manö fönau ono alawe, noa enö wa'asiga-sigau. No so bai sofönada wö sa'ae da'ö. Atulö wö sa da'ö Nituna. Hiza, lö sugi lö sanana baora, ba lö eso ani ba wulaŵa. Böi baloi wa'ahuwa bu beweu. He Maya. Baloi wö naki. Ah, ya'ugö ga hana? So ginötömö ma'ifu. Abasei norogu andre wö. Takha ululi wa me tou ba mai. Ma la'ila ita sanarö lala ga ba lawalingada dania. Lere ila ba banua ba. So zi tola ba so zi tebai. Lö salania wö Maya. Awai si lö sökhi nifaluada. Hawa lö tougö zikolam? Lö awö-awö ninada ba kabu, i'otarai manö wangai gaena ya'andre. Hana zumaigö manufu'ö. Ero na'ugömi wö Maya, awai halöŵögu, ha moligi-ligi döfi ba mbanua. Ero utarua hörögu ba zi sambua haga, ba ataya manö, lö irai manaro oföna hörögu. Na ödozigö wamaigi döfi soyaga, ba atulö niŵa'ömö, andrö na öfaigi sakali tö, faigi zabölö atarö hagania, si mane madala ia ba da'ö, ya faduhu dödöu niŵa'ögu andre, lö fa'atayania. Hewisa na si fao khögu andre madala da'ö, hauga bözi we'asonia. Ökea-kea manö khöda he. Hezo duhu öbali'ö gaesata dalu-dalu getö bako. Ha zangila bale. Ara nihö'ö alio na nikea'ö. Henoa ga, fazaŵa norogu, bongi. So zi tebai uröi, me fabali ita, lau ma'iki ita, lau fara. Tötöna, iröi ia ba dödöu. Hayai dödögu no toröi khöu samösa. Lö taya. He ga aina Nitunö. No egebua khö ndraono andrö. Harumani lö öfangowalu zamoso. No so ba dödö wö ina rögu. Ba lö manö kawa-kawa si möi yomo. So me ha'uga bongi no andrö niha si möi ba nomo sangalöngalöi firi. Ba na ufaigi-faigi, tenga si fagölö ehomo khöda. He ga'a, böi otötö zi lö omböila. Böi öfoi zi lö dumaduma. Böi ata'ufi wanörö lala kawokawo. Lö duhu lö hadöi so naha-naha gahe. Lau ba akhigu Ina Rudi, tabe'e dalida wa'omasi nama. He Ama Nitunö. Ya'e khöda ndraono andre datölu no fagölögölö manö. Na ufaigi-faigi ita andre, tedou ndröfi awöwu wa'abölö. Manga-manga na ita Nitunö. Gasa-gasa wa'abölöda andre mena'ö, hewisa na tafa'ötö zamösa. Ba hadia tabe ba Ina Nitunö? Aohagö dödö ba no ambö fa'abölö nösi. Hiza wöna'i, wirö si no ta'owolo-woloi ba rözi lalö, tenga itugu tedou. Yaw̃ara olifu'ö me ha'uga bongi no andrö nibe'eda khö ndra ina wosi. Tenga wö ni'amawa da'ö. Ha wa'ara moguna khöda ba si so sa'ae da'ö. No uŵa'ö khönia, wa firö da'ö khöda, firö si no mu'otöigö. Hewisa wö'i na tatandraigö tabe'e li khöra, me ufaigi-faigi nono alawe da'ö no bakha-bakha. Ya'alokha khöu Ina Nitunö, hadia sa'ae wa lö khönido me no da'ö? No ukhaigö wö saligu me luo da'ö. Ba lö u'ila ina i'ila geluahaligu andrö Ina Mbosi. Umane, fa'ema wangowaigu khö ga'au Ama Mbosi he, na ha wa'ara, möiga manörö ba nomo. Ba itema ligu, lö muduhö ba ginora. Hadia no sofu khö Nitunö aolo dödönia ba na lö'ö? Ha ba zomasi ia sa'ae nono alawe da'ö. Na ufaigi-faigi ba mbanua andre, samösa lö si mane ya'ia andrö. Ba na duhu da'ö Ina Nitunö ba hawara möi'ö. Oi khö ndra Nitunö bale. No tatu sa'ae da'ö. He Nitunö, aya awö ninau miraya ba dalu nidanoi nogu, ba wanga'i firö nifalali no me ha'uga bongi. Hana wa tenga ya'ira manö zi möi ba da'a ba ama? So darösa ninau tanö bö'ö nogu. Hana wa so ami ba ga'a Ina Nitunö? Hadia duria? Turia si sökhi manö wö. He ga'a Ina Mbosi, hadia no öfa'ema wangowaigu no ua khö ga'agu Ama Mbosi ba lö? No awö ga'a, saohagölö iŵa'ö. Ba inönö nasa wehedenia, wangowai wamakhai si tenga bö'ö. Sabalö tö ua ga'a, lö manö nisöndrama wangali wirö no me ha'uga bongi khöu. Lö salania wö ga'a Ina Mbosi akha ua so ba da'ö. Da'ö wa so ndra'aga. Ya'e wö'i niŵa'ö dödöma andre Ama Nitunö. Hadia mena'ö na öbali'ö onou ndraono andre mato zamösa? Möi ba döda nina. Tidak asal. Tidak, tidak, tidak. Hadia zala ya'andrö ba ina Nitunö? Hiza'i, oi lö si tama ndraono andre khöda ba zekola. Ahonohono dödöda me na ia andrö, sai fafo'omöda khöra. He ina, faigi luo dama dania aekhu deu, ikhamöi ita molö ba lawö. Ma'ifu tö ya'ia andre nogu. Itatö ya'i kese-kese mandre inau ina Bosi. Lau ba ga'ina Nitunö, igamö-gamöi ita inötö. Lö ube khöu gangetula ma'ökhö. Sabalö sa'atö falukha-lukha manö ita andre. Lau ba ina Bosi, tenga si'ai nifanaba akhe ia andrö. Tataba ya'i ba ta'edogö mbu'u. Hezo ginötö dania ba da'ö ia. Tamane wö'i, na omasi ami domemi, ba mifofanö ira. Hezo ua khöu na mabosi fao mafobosi ba. Na mabosi, ba no möi ia ba gödo. Ba na fobosi, iza ia si sa fahape-hape. Lau bale, mabua gahema wö. Na soroi ba dödö ba mondröndrö, ba na soroi ba mbewe ba morere. Ma dania italui ami inötö. Saohagölö ga. Saohagölö. Hana wa soroi nagu da'ö ba ina? Böi ira manörö-nörö wonogu. No irugi tanö khöda mege ba nomo andre ina Nitunö. No fao khönia göi nononia ono matua sia'a Nitunö. Ba no faigi-faigi zi kala nono matua andrö khönia, lö faehu ira liwio andrö khöda. Hezo manö wa duhu tefabu'u ira zinali gai wewe ba ina Bosi. No ufabu'u khö Lewio me ha'uga bongi no, wa no hugö sekolania ba Meda. Yaŵara uwuwu furi zi no tobali tötönafönia. Oi si tebai nisu'a wa'ebolo danö wö ga'atalu, ba he göi we'alaŵa banua. Hana wa ta'ila-ila wa'auri niha tou ba gulidanö andre. Tenga zi lö omasido na itohugö zekola andrö khöda Lewio. Wa ufatunö khöu ia andre, me no urasoi wa'asökhi gamuata nina Nitunö barö-barö da'a. Böi asogö khöda zi lö irai tatötöna ina Bosi. Ombakha'ö khöra wa lö nasa irugi inötö khö nonoda andrö wemöi umönö. Angeraigö ua bale. Hadia no mi'angeraigö nösi dödömi andre ba ama? Khöda-khöda zui mangawuli furi wö dania he. Tenga sa ufatimbaisi wa'omesimi khögu. Hadia ia na tobali ia abula dödömi ba zi so miföna andre dania. Ha sa'atö samuza ia ba wa'aurida andre nogu. Ai fate'ötö ndra'ugö, ba atö darua tö noro dödöma. Ba te'ufaigi nogu, lö anifi danö ni'ezagöda. Böi ohe ia ba ni'ila hörö, ama. Yaŵara nungo nidanö na lau lökhö ba ongo'ö sa'atö. Ha ba ta'ila-ila hadia zalua mahemolu ba nogu. Andrö fatua lö ogo'ö ia, ta'ötö zi tola ta'ötö. Böi faoma tatahigö nawöda ba zi mane da'a wa'onogu. No ö'ila me ha'uga bongi no, me möi ita ba dalu nidanoi. Ba te anehe ndra'ugö ba mbanua andre nogu. Latehe latörö lala si salito moroi mangawuli furi. Mitöngöni wa no irai ilingaigö khömi. Ena'ö samuza ma'ökhö dania böi tokea dödömi. Hana wa no siga-siga khöu manu da'ö ba ga'atalu? Hezo ihalö ia ba lö, na tenga si mane so khö ya'ia. Ina Bosi, hadia ni'ou khögu mowino andrö? Lö aboto sa'ae ba dödögu. No dödörö födo me fawu'ö mowino. Itörö-törö manö tödögu we'amöi nina nitunö no me hoga bongi wö ga'atalu. Si manö sanangi nihohoi luaha wö Ina Bosi. Omuhokha mbörö buda na itörö ita. Hana ötahö si'ai nirasoigu andre ba ga'atalu? Hadia no fatema dödöu we'amöi nina nitunö no me hoga bongi? U'angeraigö wa'auri liwö andre khöda dania ba danö wö Ina Bosi. Töinia nono alawe si lö irai manörö börö ndru'u. Aefa da'ö, hadia lö anehe ndra'ugö lala nitörö na so zi möi khöda? I'onarai manö ba dalifusö, ofeta ba zi tenga bö'ö. Mendrua manö sa'ae ndra fala'osagu. Oi niha sagabe'e rango-rango. Hana ba Ina Bosi. Hewisa wamaigi mamao fa'abölö gafira? Hadia lö mo'omo ira mao dania na alua? Hadia lö itörö-törö tödöu wirö si falale tolo-tolo no me hauga bongi? Hadia tola ösulöni ia andrö faoma ana'a? Te'u'ö tödögu, da'ö mböwö si tefahowu'ö ba gulidanö andre. Si mane wö da'e, Nambosi. Na da'ö zi tobali solohe fa'ohahau dödö khöu, lö u'otahögö, ba lö göi u'erogö. Agö khöda föna. Ya'ahowu yomo. Ya'ahowu, haniha da'ö? Ya'o da'a ga Ama Nitunö. Ayo. Tenga hadia ia wa so dowö ga'a. Ya'e khöda ndraono andre, me hauga bongi ba no fabewe nahiu Ina Nitunö khö Nina Mbosi raya ba dalu nidanoi. Ba da'ö wa rugi tanö khömi ba da'a, ba wanuhugö bude-bude nahimö andre. Hana wa fatiba da'ö wökhi? Ba na si manö ba ga'a, hadia molala ndra'ugö ba zi tanö owi ngaluo Migu ya'ö? Lau bakhigu. Ba si manö wö ga'a, ulau mofanö. Lau. He Ama, no so gangowakhata moroi ba Medan, wa lö ara tö latema'ö zanongugö sekola sebua. Lau ba nogu, akha irongo-rongo inau ba ga'ofu bosi. Ena Mbosi. Efa Bosi, me ba da'a. Ya'e niŵa'ö Livia andre, Ina Bosi. No teboka wanema'ö sekola sebua ba Medan. Ba ya ndra'ugö fa Bosi. Hewisa ia andre mena? Lau ba nogu, lö salania da'ö. Hiza'i ba ginötö si so ya'ita andre, tenga sibai sekola zamönökhi soguna ba nomo. Hana wa no fabö'ö mene-menemi khögu? Ya'ami zango'ö khögu me hauga bongi, na no tama dania ndra'odo SMA, utohugö kulia ba Medan. Eluaha li ninamö wö nogu. Hadia na ögamö-gamöi lawuo si tebai gohöi? Me hauga bongi no, ba no matema huhuo moroi ba luaha zaugu. Ba te'öila-ila ya'i, me mitema wirö si tobali famabö'ö. Si lö ibe'e dödögu wösewo da'ö fefu. Tenga fe'amöi nihalö nigoi dödögu iada'a. Hewisa ena'ö molakhömi ami ba fasandre? So nonomi si no misekola ba Medan. Atulö wa'i da'ö nogu. Ba ya'aga ofobosi ba da'a. Ba zi lö ara tö, ba mofanö göi ia ba Jakarta. Lö duhu daro-daro manö ami arö ba ngaima. Heŵa'ae alawa zikola dania nogu. Ba lö duhu wa lö uhundragö nifotöi fe'amöi umönö andrö. Ha börö ya'ia me alio zi so bakha ba dödöma andre. Börö no anehe ndra'ugö nono matua da'ö me hoga bongi ba nogu. Me möi ira ba da'a wamaigi ya'ugö. Ba lö aila ita zi khala nono matua da'ö. Mihogö wo'angeraigö, u'ombakha'ö khömi, lö omasido. Tebai tasalaikö lala wa'aherania ba da'ö. Hulö ya'ami zanguma'ö khönia me hoga bongi, we'amöi kuliah. Ba mi'o'ö da'a zui, möi nihalö. Hegi na ya'o zima da'ö, lö duhu lafökhö dödögu. Inau manö wö me hoga bongi da'a fobosi. Lawa'ö khönia wowöli firö, ba no ihalö wirö si falali tolo-tolo. Hana wa ötahigödo ba da'ö ba Ama Bosi? Ha samatunö ndra'odo khöu me hoga bongi, wa firö da'ö firö si no motöi khöra, ba lö fökhö na tafuli ia andrö khöra. Tenua khönia da'ö. Mi'angeraigö ya'i lolo wa'aurinia me fönada andre. Ya'o Ama Gutalu. Ya'o nogu. Hana wa tohare? Wangombakha'ö khöu Ama Gutalu. Wa tohare ndra Ama Gutalu Amaweni maemolu. Oh, hadia ya'i? Ya'e Ama Gutalu. Lau ba. Mangawuli he. Lau nogu. Ya'o ba lala. Wa tohare ndra'odo andre Ama Bosi, börö mbude-bude nina nitunö khö nina Mbosi me hoga bongi. Ba hadia so khömi wa ha sara dödö? Ya'odo zi tobali si'o, ma zui si so föna ba oho da'a. Duhu ba da'a Amaweni. No mahalö khöma wa ha sara dödö yomo. Hiza'i. Andrö na lamane-mane sato me föna, mege'ege dödö zi lö talifusö. Sakuku mena'ö nasa zaku, ba lö duhu talu-talagu. So sa dania gagu mafatema, da'ö zanema-nema limö sa'ae. Tabadu idanö ga'a. Lau. Tenga hadia wa ufakaunia ndra'ugö gagu mafatema. Me hoga bongi no andrö, so mena'ö zomasi mamakhai tanömö zi sökhi khöda ba da'a. Ya'ia da'ö, ira ama nitunö moroi ba Luaha Zauhu. Hadia zala da'ö ba Ama Mbosi? Hadia no ha sara dödömi yomo ba nomo? Börö me no ha sara dödöda wa'e ga'a. Da'ö wa ufatunö khömö. Lau ba Ama Mbosi, lö duhu tola ta'etuha darua ita ya. So nasa darua tö nakhida ama wurugö ba fondraru. Lau. Lau. Ayo. Lau. Lau. Ama wurugö ba ya'ugö fondraru. Da'ö wa ifakaoni ita Ama Mbosi andre. No möi ba nomo andre ga'ada Ama Weni ba wanofu mbua wa ha sara dödöda. Lö fatimba khöda na möi ira ba da'a tomeda khö Nama Bosi. Hana wa fatimba khöda da'ö Bagasa? Ahonohono dödöda. Hawa'ö ya'i, ha'uga tawö khöra zoguna. Eluahania, ha wa'ebua, ba ha wa'ide'ide. No tehegö ita andre ba ono mbalugu. He ba nöri, töra-töra sa'ae bakha ba mbanua andre. Lö böi ni'ösö khöda ia andre na alua khöda zi mane-mane da'a. Ya'ia da'ö, 40 wasa zilo bawi, 500 rufia wirö, 30 yuta garate, 12 fiku böra. Hulö da'ö zi tobali fo'omöra, na la'o'ou zui gohitö dödöra. Ya'ahowu. Mangawuli ami? Noa. Si mane Ama Nitunö, no ufa'ema wehedemö khö Nama Bosi. Ba imane wanema ligu, lö fatimbasa khöra. Hiza'i, böi fo'awi-awi lahagu. No tetanö mbörö, ba no toröi hogu, ba no manawa-nawa tou dalu. Böi busi dödöu Ama Weni. Imane ba gamanö zatua, fatula saukhu, fatutue samara'u. Nifobusi ba walösu, nifakifu hörö. Tohugö halöŵöu. Ya'ahowu Maya. Ya'ahowu ga, zo tarai. Moroi mana ba akhe, töinia manö nono matö si fa'öna ohitö dödö. Lö aefa-aefa ba mbalö halöŵö. Atulö sa da'ö gae, hadia no oroma zikhalania ya? Ah, no so ia fönagu ya'e. Ya'o zi khö da'ö gae. He Maya, ikha möi ita faogömi he. Lau ga, maemolu tatohugö zui e. Hadia niŵa'ö Nitunö khöu ba khigu? Galö-galö dödö wö ga, masi-masi ia khögu. Hewisa dödö ba zi mane da'ö ba? I'oya'ö khöu, no möi ira wamaigi niha si raya ba dalu idanoi. Tobali ndra'ugö samangiwa tödönia. Hana wö taigudu ba da'ö ba ga'a? Ya'ia sa zogadu-gadu ya'o. Na ya'o ba zi mane-mane da'ö tiba-tiba ko'e ahe. Ah, i'oya'ö khöu, noa, tabu. So si bakha ba kamar. He Liwiö, oso ua le, mörö-mörö manö. So niŵa'ögu khöu soata. Hadia sindruhu nirongo-rongogu andrö? Hadia bale? Na örongo-rongo manö, na öila-ila manö. Böi dou-dou. Hewisa wa udou khöu da'ö bale? Öbaliado fofu silafi ya'ö. Nirongogu, sodo ba döla afea, luha bakha wawa'o, ba sandrari na möi milo. Ba ganai da'ö. So wangöna na so nemali, so wiga na olofa. Ba lö nasa i'usu di'awa. Ya'ia wa sa da'ö, hiza i, hena-henaigö nikhumö. Sonoro gitö baku he. Lö duhu wa'alua khöra da'ö wö Yanti. Hadia sinangea khögu we'amöi waburafe andrö? Na duhu la'o'o zui huo da'ö ndra amagu, aboto si'ai bakha ba dödögu, wa lö fa'omasira khögu. Hadia nifaluara na no mido sekola ba Medan ba? Nitörö ngawua wira wö Liwiö, si tebai bagö ia fa'omasi. No wöi da'ö, tabu wöi. Biar ta'ohahau wangira-ngirada. Da'ö wa'ae andrö khö Famartani. Ina lahaogö zoroso andre stok khöda ba Idanoi. Enggak mana rogai. Lau mihaogö ba lala, e. Hiza na so molö, moto ba hania mbanua. Hesi miyöu, ba hesi miraya. Lö fa'asökhi-sökhi dödögu Ama Nitunö. Itugu ahatö ginötö, itugu lö ikhamö fangera-ngeragu. Börö wa'erege dödöu wohalöŵö wö da'ö Ina Nitunö. Andrö na mangawuli'ö yomo moroi ba mbalö halöŵö, oya'ö badu ina nösafusi. Böi u'ahole'ö bale. Hadia nihole'ögu bale? Me no öbörötaigö ba ha ni'ozui. He ahori gulitö si so ba lou, he ahori mbawi so ba rögöli. Ba uŵa'ö tödögu, fa'oya kabu si so khöda, lö fa'ahori. Ai laböhö mangawuli furi. Ni'angeraigögu, fa'auri Nitunö khöda niföna andre. Ta'angeraigö wa'aurida ya'i andre Ina Nitunö. He ba zi ma'ökhö da'a. Akha ama zo'angeraigö sa'ae fa'aurida mahemolu. Tenua khönia da'ö wamatunö ya'ia. Iza deu, mangawuli ita. Lö manö u'ila mörö ba zi hauga bongi da'a, Ina Bosi. Hana, hadia zi so ba dödöu ba Ama Bosi? Ya'odo ama, gara tö mofanö ba Jakarta, wangogö kuliagu. Na famegi ua khömi zi no tehöngöhöngö andre, sökhi na mifuli mangeraigö ia. Mi'afösi tö ndra'odo ma'ifu ba ama, he ya'ugö ina. Akha ya'odo zamili zinangea tabaligu. No sa'atö föna mitörö ia si mane da'a. Aekhu-aekhu khöda sa'atö woroso ya'ia dania. Hewisa lalada wangawuli furi ba nogu? Tenga niha si lö sökhi ni'ondrasimö andrö. No u'ila me hoga bongi no andrö. Me möi ita wangai firö ba nomora. Ba fefu ira zi sambua ösi nomo da'ö, oi niha si sökhi böwö ira. Si mane wö'i. So sambua tö lala wangera-ngeragu. Ta'ebua'ö ta'andrö khöra mböwö. Hezo manö duhu khöu da'ö ba Ama Bosi? Hadia lö aila'ö ba niha sato si no mamondrongo huhuo da'a? Lö lala si lö lua-lua. Akha ukaoni nakhida fondraro mahemolu. Ya'ahowu, Bos. Ya'ahowu. Mino moloi. Stop ba fasa. Ai, moloi ita, oksigen. Hana urongo-rongo mofanö ba Jakarta ba wa'otaugö kuliahmö? So zui wa'abu ginötö wa'okafui. Hana, hadia börö? So zamaginia khö Nakhi Daliwö'ö barö minggu da'a. Hewisa da'ö khöu? Hadia, lö ozo itaugö kuliahnia ba Medan, ba? Da'ö wa'ae noro dödögu andre. Ma'ifu lö fatehe dödö Nakhida andrö, labe'e nihalö, fatoli awösi kuliahnia. Hezo moroi nono matua si möi mege ya'ia? Moroi si öbalu hazau. Alai, Amada. Hewisa lafatawi ira garamba ba retia? La, ba halawö ira satuada khömö. Da'ö ae zi lö aboto ba dödögu ira satuada andrö. Lafasao nonora ba wanumana. Ha börö lakhömi ba zi mama'ökhö. Lö lafaduligö wö na'i, omasi Nakhi Daliwö'ö malö. Na si manö, ötuhi mbalö. Ah. Ata'uda. Lö duta sawöigö tola satuada. Fabö'ö ira na'ekhu ba zi mane-mane wö safu bosi. Eluahalimö? Fahuhuosi khö namau ba zi darua ami. Lau bale. Möi dua fasa. Lau, ba si manö mahudu ba nomo kö. Edai kau. Oh. Wa ufakaoni'ö ndra'ugö higu. Ifuli ihakhö dödögu nono Daliwö'ö andrö. Hadia so ba dödöu ba gatal? Ya'ugö zangila lala halöŵöu. Hewisa ena'ö awuwu ira furi. Hadia lö fatimba khöu, na tadou'ö gana'a, töra-töra sa'ae wondra'u danga dalifusö. Ufakifu hörögu, ba uduhö dögi delengagu. Sinangea khömi da'ö. Lö utimbagö ni'andröu gatalu. Hiza i dania, böi timbagö hadia so ba dödögu. Nitörö da'io, ba itörö gahe. Lö ufatö haro. Khöu gölöra si no utema na awuwu ira furi. Ba hewisa na lafalawusi ni'andröda andre ba gatalu? Hadia zi tobali tanömögu ba da'ö? Fefu gana'a si tedou, ba da'ö zi numalö ba mbola mbagou.